Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, kalan Natál nu'udar momentu importante ida ba sarani sira halibur hamutuk, hodi fó agradese no adora kosok-oan Jesus. Liuhusi selebrasaun misa kalan Natál iha Parókia Maria Imaculada Conceição Katedrál Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, kalan Natál hanesan kalan ida ne'ebé importante ba sarani sira hodi adora kosok-oan Na'i Jesus Kristu. Iha omilia, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, Na'i Jesus nia prezensa liuhusi Nai Virjen Maria no São José atu fó hanoin ba sarani sira kona-ba sentidu loloos husi Natál, no mós fó hanoin ba sarani sira kona-ba moris. Ida-ne'e mak Natál, keta halo ita redús, ka simplifika liután. Natál ne'e meramente ka simplesmente ita dehan katak buat ruma, akontesimentu ida ne'ebé ita hotu tinan-tinan halo. Tan ne'e mai ita koko atu fila fali ba primeiru Natál, wainhira Santa Maria i São José buka fatin ida ne'ebé soe duni atu simu sira-nia oan, kosok-oan, Jesus. Maibé sira la hetan, la hetan de'it, buat ne'ebé sira hetan mak balada nia han fatin oan ida. Hanesan Evanjellu ohin haktuir mai ita. Karik dala ruma ita la'o dook husi ita-boot, buat ne'ebé ita bolu dehan sentidu Natál ne'ebé loos. Ne'e duni, ida-ne'e mós bele sai hanesan oportunidade ida ba ita atu fila fali haree sentidu Natál ne'ebé loos mai ha'u mak ida-ne'ebé. Natál dala ruma bele sai de'it hanesan momentu ida ba ema atu ko'alia kona-ba pás, ko'alia kona-ba família, halo apelu ba família, halo apelu ba pás. Loos duni katak ida-ne'e valór ne'ebé importante, pás, família. Maibé ita konsidera de'it, maibé ita-nia seidauk to'o. Maski pás i família valór rua ne'ebé importante duni ba ita ema, maibé labele identifika katak Natál mak ida-ne'e ona. Wainhira família bele halibur hamutuk, wainhira ita bele han hemu hamutuk, entaun ita selebra ita-nia Natál hotu ona. Entaun iha situasaun sira hanesan ne'e, mak ha'u hanoin di'ak liu mai ita fila fali ba abut ita sarani ninian atu deskobre, hatene loloos, tama kle'an liután, atu hatene natureza festa Natál ninian mak ida oinsá loos ne'e. Selebrasaun misa kalan Natál ne'e prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, akompaña husi amu ko-selebrante na'in-tolu hanesan Amu Leandro Maria Alves, Amu João Soares no Amu Júlio Souza. Responsavel korál husi grupu tolu hanesan Grupu Koru Juikat, Juventude Imaculada Conceição Katedrál, Joven ba Cristo no Nossa Senhora de Fátima. Laura Xavier, Agostinho da Costa, GMN.